Aquí comiendo en familia, camaroncitos, porque hoy hay que comer pescados. No se puede comer carne. No te, Michael, en familia aquí. Michael, qué hambre. Aquí, hola, su servidora. ¿Qué tal? Mami, te está firmando los dientes amarillos. Amarillo no, eso es camarón. La cámara la tenés ahí puesta para los dientes de él. Y ahora ya me veo completa. Oye, que no me veo, que tú quieres que yo haga. Aquí con la película en función. Comidita